Daripada kalangan Syafi'i, salah satu pendapat mengatakan Sayyidina Hasan Al-Basri, murid Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Beliau meriwayatkan, katanya dalam hadis ini, anna A'id bin Amr radhiyallahu anhu, A'id bin Amr, sahabat Nabi, masuk datang ke tempat Ubaidillah bin Ziyad. Ubaidillah bin Ziyad salah satu pemimpin dari kalangan Bani Umayyah, dikenali dengan kekejamannya. Pembunuhan yang dilakukan oleh Ubaidillah bin Ziyad menjadi pemimpin di Irak di usia ke-22 tahun, masih muda, darahnya panas, sehingga ketika dia banyak melakukan kezaliman, menjadi tanggung jawab kepada orang yang mengerti untuk menasihati. Maka di sini A'id bin Amr datang ke tempatnya Ubaidillah bin Ziyad, mungkin di istananya atau mungkin di tempat parkiran pemerintahan, sebab dia sebagai gubernur di Irak waktu itu. Dalam hal ini A'id bin Amr datang jumpa dengan pemimpin, datang jumpa dengan gubernur, datang jumpa dengan ketua wilayah. Tujuannya adalah untuk menasihati. Dan nasihat di sini adalah kepada mereka yang memiliki kekuasaan, manfaatnya besar. Bila yang berkuasa menerima nasihat, manfaat daripada penguasa itu kepada semua rakyat. Sehingga teguran kepada penguasa yang kalau diterima, yang mendapat manfaat bukan hanya itu penguasa, tapi rakyat pun dapat. Oleh sebab itu dikatakan menasihati kepada para penguasa bahagian daripada nasihat 5 yang disebutkan tadi dalam hadis Nabi Muhammad SAW. Dalam hal ini datangnya A'id bin Amr berjumpa dengan Ubaidillah bin Ziyad bukan menginginkan sesuatu, bukan menginginkan hadiah. Tidak elok bagi seorang alim bila datang ke rumah penguasa untuk mendapatkan keduniaan. Tapi boleh untuk pergi, untuk menasihati, untuk menyampaikan pendapat, untuk memberikan masukan, supaya menjadi satu ide dan pegangan bagi orang itu yang manfaatnya kembali kepada masyarakat yang dipimpinnya. Atas dasar tanggung jawab itu, A'id pergi ke istananya Ubaidillah bin Ziyad. Jadi di sini kita ada dua keadaan. Untuk apa orang datang ke tempat penguasa? Tidak boleh dipahami dengan sepihak. Kalau tidak, kita dalam Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala suruh Nabi Musa dan juga Nabi Harun pergi jumpa dengan Fir'aun. Mengatakan Nabi Musa dan juga kepada Nabi Harun, idhaba ila Fir'aun, kamu berdua pergi kepada Fir'aun. Ini kan pergi kepada penguasa. Tujuannya apa? Qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Sampaikan kepada dia nasihat yang baik, kata-kata yang lemah lembut, sopan. Ini Fir'aun kan sudah paling kejamnya orang, tapi Allah bagi panduan bagaimana cara menegur, bagaimana cara menasihati. Kita bukan hanya cukup punya semangat menasihati, kita tidak cukup dengan niat baik dalam menasihat. Kita perlu menentukan cara di dalam menasihat. Niat boleh baik, tujuan boleh baik, tapi boleh hancur tujuan kalau cara tidak baik. Oleh sebab itu dikatakan al-wasail al-maqasid as-samiyah la tublagh bil wasail al-munhatta. Tujuan yang baik dan mulia tak boleh dicapai dengan cara yang hina, dengan cara yang salah. Tidak ada konsep yang diajarkan kepada kita dalam Islam al-ghayah tubarrir al-wasilah. Tujuan menghalalkan segala cara. Kita tidak diajar seperti itu, tapi kita diajarkan tujuan itu mesti memilih cara. Nah, ini maksudnya tujuan yang baik mesti caranya pun juga baik juga. Oleh sebab yang demikian, di dalam nasihat ini semangatnya, tujuannya
dan caranya mesti betul. Di dalam menegur kepada Fir'aun, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faqula lahu qawlan layyinan." Katakan kepada dia, Fir'aun, kata-kata yang lemah lembut. Apa tujuannya? Kalau kasar ini boleh langsung angkat pedang Fir'aun tadi. Faqula lahu qawlan layyinan. Kita dalam tafsir kita bahas tentang masalah ini. Yang suruh pergi ke Fir'aun Allah SWT. Nabi Musa yang disuruh. Allah itu kan sudah tahu Fir'aun tak mungkin terima. Lalu kenapa Nabi Musa disuruh? Kenapa Nabi Harun juga disuruh teman-teman Nabi Musa untuk beritahu kepada Fir'aun di saat Allah tahu Fir'aun tak akan terima nasihat Nabi Musa? Itu pun juga diberitahu oleh Allah, katakan dengan kata-kata yang lemah lembut, walaupun Allah tahu Nabi Musa, Nabi Fir'aun tak akan terima kata-kata dan nasihat Nabi Musa. Kenapa soalannya? Yang suruh Nabi Musa Allah yang maha tahu Fir'aun tak akan terima. Kenapa? Supaya kita belajar bagaimana menasihati kepada orang berkuasa, supaya kita mengambil ibrah daripada perbuatannya Nabi Musa ketika datang kepada Fir'aun. Untuk apa dia pergi ke istananya Fir'aun kalau bukan menginginkan kebaikan untuk Fir'aun? Kan la'allahu yatadakkaru aw yakhsha, moga-moga dia itu sedar dan beriman, dia ada rasa takut kepada Allah. Diharap supaya orang yang menasihati para penguasa, hatta penguasa itu zalim, harapannya mudah-mudahan dia sedar, mudah-mudahan dia berubah, mudah-mudahan dia menjadi baik.